Mema, Imau, nangdi aigi imau natiye, aigi ichanu pine. Sanabu jetna konsinbi. Ngasidagi nang imau haiba wahai edo, amuk hana haigano. Nangdi aigi ichane. Sana mama laikhidraba matung nongmata ima haina kauzaba phangkhidrabani. Ngasidi memagi wahai edu tabada sana mitludagi lepa laitana pirang sintharaki. Matamdi asum haukhiduna luhongbo numit yaurakle. Sana momon minok tamduna ngasidi nungsiba magi ngaksamda nungsi kudasina lengjaba angawba kundo ase hoklani ko. Khanna momon minok tamladuna kundo lengli. Mani machena kundo lengli badu mamit kuptaba makai nungsi mit yengda yengli. Mani iche ngasidi nangse yam phazaye. Asumna momon minok tamba amukta ukidriye. Kundo lengba loiraba matung nungthilgi matam yausilakpana nupa mayumgi ahal kharasu isai haunaba haiduna yausilakle. Tapna luhongba solution kre. Kainya mamanabi sing halamdaida suni. Laibak phabi. Nungsinaba phau nungsinadri laibak tatamlabanina nangi oiba fanglene ko. Sana. Is nang suba. Suni. Chumbu chumdra. Ado. Nanaw nupaze khara kupna seno ko. Ay laktri phawdi. Sana. O senage. Hojikti matai mahaido erabanina senaba tabani kaino. Mamanabi singsu sanada nungayay fana palo hairamladuna thokre. Mani tapna changlaktuna macheda konsinje. Mani iche nungay na layo ko. Nakok phau chiktaba oyo ko. Sana nang sulamhen ganu ko. Babana haiba ilu ko. Mani, hello ye. Mache ukini khana mitluda ihoriba pirang singado khanjinjari. Mache da hanna yenglamda thoki. Mache gi manakta gi thokraba matung lepa leitana sintharakle pirang singadusu. Sanasu mani thokraba matung mani bu yengna pirang ihona makhol di thokta kaptuna lehawi. Nongaladuna sana laigdhup thaba loiraduna manemaku gi cha piraba matung arun gi su piba loiraduna thoithoiba gi cha puraduna changlaki. Thoithoiba as nahan gaidi imana lonba cha thakpani ngasi daidi aigi nungsibina lonba cha muk thakpa haudorene ko. Sana wangangde cha adu thamladuna thokige tawbaga. Thoithoiba wa gamta ngangde ne aisu yam hainadrabo. Hairaduna sanagi khudang de yali. Sana as da thado haiba machin phau sengjiba mana aise mu mangthok pire. Thoithoiba mangthoi haiba. Adudi mangthoge se. Sanagi laibakta nungsina chupi. Sana aya yengo masinu pase. Sanana wangang boloidringai. Thoithoibana sanabu jetna konsinje. Asuk nungsibi nangna aingonda khatnaba hori natro. Sana aina kaida horiba. Se thado haiba. Ima hoina urdi phazadeba. Thoithoiba thado amuka hena jetna konsili. Hori dudi inglabi maithong duda hangama palgi fizol dunaga tangjeri do aingonda khatnaba hori ni. Sana fizol sinadi dada kamaina khatnaba horiba. As yare base thado oba ai jak thong naba tawrurage ba.
Sanana Thoithoibabu inthokladuna chenthokki. Thoithoiba Pakhang oiringai romance ki matam su phangaudre hauzik su phangde. Peendeda matam khara pakhang oirambana phabajane. Hoida inakta leirasibu sinadum hena fare. Kanade aizu sasat amta loishinaba tawrugige aduga manakta amuk chatlage. Mema Moiba Isa se makha adum tamthan se haibabu moiba na kai khaliba. Bijoy Yam phaina loishan hallo hairi ne aidi. Mema Thoithoiba tabro nangbo amta thoroun he. Thoithoiba As aikoi ma sijuba matang chade he. Aidi pungpen he penjeiba. La ema Mema nokmi mathamoida khanjei. Yahau ngan khraba mana ngasidi hauzik phau hogatene. Luhongda ngairi nupi manakta suru naira leiba oin tawradana. Bijoy Kaino mama nangna yahau baga momon kanu iduna. Mema nokladuna Nahawai moiba na tawbodo ningsinglaiba. Bijoy Angang tani ni henang bo. As hanu thang sida. Thoithoiba thoraktuna. Ima kai haige. Mema ngakta phamon he wari khara sanasi. Thoithoiba kai wano ima. Mema imaugi wari nin he. Magi college se adum loisan hanje haibabu ichana kari khaliba. Thoithoiba Yai ima hoina pambado aigi so pambane. Mema Aikoi ge ngaksu yade ne he. Arun su thorai. Arun kai wari no ima. Mema natai magi wani magi college se makha adum tamthabagi wani da. Arun adudi yam phaina. Thoithoiba ima ai changlage. Arun Yam changningi da ngasi dia. Itai madubu kai insang thongja no amta hanglukige. Thoithoiba nang ubada ikai rani ai hanglage nang leramo. Thoithoiba changki. Arun kaidawi kai doiba. Thoithoiba mi kai ni haiba lakanu yare. Mema Arun noi tamo adum hanghaloda. Arun Hoi ma. Bijoy Yare da noi bo Mapa ai lei haiba su khara khanguda. Mema Moi basu matam do kalaktabani da. Arun As ai da changjakrage tabaga amta ngamjadre. Bijoy As angang mamang sida mama nang sune hanura kanda ko. Mema Haima chumbu chumdro Moi basu nahawai aina chak thongi kanda ai nakta suru ga naikibado nahongna na ningsinglaiba. Bijoy Yare haimi mama nangbo. Mema Haujikti hanurabanina yengingdraba natro. Aida changjakrage. Haima chana naga sauraga changkhre ne mase. Thoithoiba sanagi manakta changlaktuna tunglomdagi sanabu konsilai. Sana pakhatna ima laurai. Thoithoibana sanagi machinda mensilli. Laugano ima changlakani haiba nangbo. Sana adumai tawbo hongna bro. Ai mihun ka su loi paithokre. Thoithoiba kai paithoiba yengese. Sana as da talle dang se yam khatle. Thoithoiba is ai je khatliba adudi kharaga hena khatke. Jetna konsilli. Sana da thado obase imala adi chopani ba inthoi. Thoithoiba as pakang wari kanda su romance to hodre adugi hojik to buni kaino. Sana o romance to matang saade haiba horen kona tawroba romance to. Thoithoiba ado imana nang college loisin bagi wa haibani ko nang di kai khalige.
Sana ai kaidada. Thoithoiba kanada ai di nang college loisin bana fai khale. Sana da adu ko na khanarase. Thoithoiba Sana wa ama haige. Sana hayo kai wano. Thoithoiba sangsilo sida. Sana talle adum hairo. Thoithoiba nangse yam nusiye. Sanagi manak changsilaga khazaida nusina chupi. Arun matai mabu kauraduna chakhumda changlai. Aruna changlakpaga chap chanarure. Arun ai sisu matang chade he. Ai thoge. Thoithoiba makhon latli. Nang kai haibano? Hanghoro hairaga thuna thoki. Sana chopedana aidi. Sana Arun kai haibano? Arun itaima yaranida thoki. Sana mathamoida da nang si mathong yam chade da ko ai buloi chophalle. Tanjaduda Sunigi call lagi. Sana matomta khangzei. Call receive tawraduna. Hingchabi nang oire. Aina somda chopaloida ngairi. Nang na amuk khanghalle. Suni nang di kaidawada chopi ba? Sana si wase to ose. Kai hage nang na call tawrakpa bo. Suni noi na naw pa na itay makarokpra hangge na tawrakpani da. Sana yam khatle masinu pise. Kaura kai gino. Suni aizu iche kauba horage tawba. Hayeng wai adu natradi hainadaw mandaba. Sana horo haujiktagi hauna. Suni iche. Sana how yare ibema khatlano. Ai ngasi je yam chopi. Chaksi faudi amta phajana thonge. Noi hero do ina tawro. Ai thame ko phone thamki. Sana mathamoida somda chopa yaba chopa kansida mana mu khai leine. Nupi ekhoise pangbadi yam pangida. Nusiba nupana hairabani kaina. Aizu mana haiba yadana hekta chele. Nungfau nusinadri aibu mana nusirira nusidrira su khangde. Pangida nupi ekhoise. Ado dagi matausi yengbadadi danadi aibu nusibi haibadi khange. Thoithoiba magi kada. Aina hek ma nusiba horakpadagi chopa nanglije haidana kanade. Aibu asumna adum choptana leidora jalo. Sanasu magi kada changlai. Thoithoibana murum sonduna leirambadu ure. Sana da kaino do murum sola leiriduna. Thoithoiba kaisum nateda. Nangbu nusiba horakpadagi aina chopa nanglise loide. Haujik lorasi fau dom chopaga lei. Sana chop ni yamna tanjamen ja yam khangde yam khatleba. Thoithoiba aibu khatle gaina khangni nang leramo. Sana bu tanarei. Sana maning halla chenbada thoithoibagi mamada waiseladuna animak tumine. Mema ayoyo ningong ka sil oi kaire. Sana ima sopra ikai na hangjay. Thoithoiba ima sopra. Sana ima da hogat piyomta. Mema yare da ima sokte. Nokladuna tapna hogalagi. Chak chanaba tawrasi haige lakpani. Aidi noeni tanabi sanaramni di khangda tawbani. Ima sokte nokmi tawraga thoki. Thoithoiba chope sengba adum choptana dele. Sana thoithoiba da onchinduna tana rakhoba pharene se chope ba imada. Thoithoiba aisu ima sumai changakani khangbra. Sana da nangse asuk yam khatlise kaigino. Thoithoiba ikairaduna mamai lukthaduna laikre. Sana thonga do lonsiladuna thoithoibagi manakta changsilagi. Sana da Thoithoiba
ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯁꯅꯥ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯣꯞꯍꯜꯂꯦꯀꯣ? ꯑꯔꯨꯟ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ꯫ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯥꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯆꯥꯅꯔꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯣꯞꯍꯜꯂꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯗꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯣꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ, ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯗꯤ ꯆꯣꯞꯄꯅꯤꯕ꯫ ꯁꯅꯥ ꯆꯣꯞꯄꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯉꯥꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥ ꯗꯥ ꯑꯩ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯜꯂꯦ, ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯁꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯁꯅꯥ ꯗꯥ ꯁꯦꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣꯕ, ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯔꯛꯑꯅꯤꯕ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯒꯦꯕ꯫ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯌꯥꯅ ꯆꯤꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕ ꯑꯌꯥ ꯅꯥꯏꯌꯦ, ꯃꯌꯥꯅꯒ ꯆꯤꯛꯑꯦꯅꯦ ꯃꯁꯦ꯫ ꯁꯅꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯗꯕꯩꯅꯦ ꯑꯗꯣ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ, ꯗꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯔꯨꯟ ꯁꯨꯅꯤꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯅꯤ ꯀꯣꯜ ꯔꯤꯁꯤꯞ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ, ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯑꯃ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏꯗ, ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯁꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯟ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤꯗ꯫ ꯁꯨꯅꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ? ꯑꯔꯨꯟ ꯑꯁ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦꯗ, ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ? ꯁꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ, ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯄꯥꯅꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯟꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯔꯨꯟ ꯑꯁ ꯅꯪꯁꯤꯁꯨꯕ꯫ ꯁꯨꯅꯤ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯦ, ꯀꯣꯜ ꯊꯝꯃꯒꯦ꯫ ꯑꯔꯨꯟ ꯉꯥꯏꯈꯣꯕ꯫ ꯁꯨꯅꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯍꯥꯏꯗ ꯋꯥꯗꯣ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯦꯕ꯫ ꯑꯔꯨꯟ ꯍꯌꯦꯡꯗꯣ ꯑꯩꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ, ꯅꯪ ꯁꯪꯕ꯭ꯔꯣ? ꯁꯨꯅꯤ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ, ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯔꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯥꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯁꯦ꯫ ꯑꯔꯨꯟ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ꯫ ꯁꯨꯅꯤ ꯍꯣꯏꯗ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯕꯨ ꯌꯥꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯔꯨꯟ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯊꯝꯃꯒꯦ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯁꯨꯅꯤ ꯑꯔꯨꯟ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯁꯨꯅꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯅꯤꯅ ꯀꯩ ꯈꯨꯝꯂꯛꯀꯗꯒꯦ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯔꯨꯟꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯔꯨꯟꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯑꯔꯨꯟ ꯀꯩ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣ? ꯑꯔꯨꯟꯗꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯀꯧꯕꯒ ꯇꯥꯗꯦꯅꯦ ꯃꯁꯦ꯫ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯄꯦꯄꯔ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯔꯨꯟꯗ ꯊꯣꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯟ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ? ꯑꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯈꯪꯉꯤꯍꯦ꯫ ꯁꯅꯥ ꯀꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯅꯣꯕ? ꯑꯔꯨꯟ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦꯗ꯫ ꯁꯅꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯁꯦ꯫ ꯑꯔꯨꯟ ꯍꯣꯏ ꯆꯪꯉꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯁꯅꯥ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁ ꯏꯇꯩꯃꯁꯤꯁꯨꯕ ꯃꯨꯠꯀ ꯂꯣꯏ ꯊꯨꯒꯥꯏꯍꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯇꯩꯃꯗ ꯁꯨꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯍꯪꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯑꯁ ꯀꯃꯥꯏ ꯍꯪꯗꯣꯏꯅꯣꯅꯦ, ꯏꯆꯣꯞ ꯆꯣꯞꯅꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦꯗ, ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯍꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯪꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ, ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯗꯤ ꯆꯣꯞꯇꯣꯏꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯁ ꯗꯥꯎ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯅ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯗꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣꯇꯣ, ꯊꯥꯖꯁꯦ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯁꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ꯫ ꯁꯅꯥ ꯀꯅꯥꯗ ꯏꯀꯥꯏꯗꯣꯏꯕ? ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ, ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕ꯫ ꯁꯅꯥ
Thaja madi aingondai kaifam thoktena. Thoithoibagi lengjumda ngathajai. Sanagi phone da call lagi. Sana, thengla kansida kana hoizano mo. Yet krapot ni asengba. Thoithoiba, baba oiramgani e. Suni gi call oirami. Suni harau sana na phone paikhalakpaga. Pawa matam gena torokpane hayeng do ai wa haiba loidringai sana na marak thalai. Ibema nangna torokpasima matangdi chadi he asengba. Suni nungaitana. Sorry. Ai ko na hairage. Ai thamage ko. Good night. Phone thamki. Suni na adum na hairaga phone thamki baduda mathuai nungairaktre. Suni da call back tawi. The person you are calling is Adubu not Suni answering. call pairaktre. Please call again later. Sana mathuai nungaitana thoithoibagi manakta lagi. Thoithoiba. Kaidora. Nothwai ado nungaitaba maithongda laade. Sana khumde. Tumina famtharaduna thoithoibada konsinduna. Da. Aise wakhal yam yaude. Thoithoiba. Adubu kaidorage haiba. Call duna kanagi call no. Sana tapna khumlagi. Suni gi call ne. Aduda aina nangse matang yam chade haibirure. Suni do ikairamlani. Mathwai su nungairamlaroye. Sorry, good night hairamlaga call adum thamkre. Aina call back tawbusu paikhalaktre. Mayam nungairamlaroye. Suni do harau aingonda wa matam jagena torokpaneba. Aise yam phatte ko. Imanabigi harau patangkap amada saruk yabi fau hek ngamdabi aise. Thoithoiba. Adugi bo adumai tawba haunabra apangbi sidi. Kaino phone do piraose. Da amu tawraga yenge. Thoithoibana call tawrami. Hadakti Suni call adu pairaki. Suni tapna khumai. Hello? Thoithoiba. Hello? Suni. Ai Thoithoiba ne. Sanadi nungaitana leire. Nangna khara themu. Mana nangonda kai khara su hairure hai. Nakhoi ani sanaro ko dudi. Phone adu sanada pirami. Sana. Da changlam lage ko. Nang loraga lao ko. Sana. Phone adu sanada pirami. Sana. Da changlam lage ko. Nang loraga lao ko. Sana. Hello? Suni. Nang aingonda saubra. Ai lale nangonda. Suni mapukning nungshina khumai. Saudi sana. Sana. Adudi amta noklo. Suni. Nungdang sida kamai nok toino. Ai bo angawbi ni hainarani hojik nokladi. Sana. Khange nang sauri haiba. Suni. Ibema nangi ju chada bido khit tawranu kaidorage. Sana. Ai sauri adudi. Suni. Huranbi kadari nang khangni ba. Aina noida lakta lakisano nang nungai ni ba. Sana. Nang kaidodoi ba. Suni. Nang phudoi ba. Sana. Adudi inau pada haidoga nang oina fuhange. Suni. Noi herona nang phubra dude. Sana. Fude. Kaidau phudoi ba ide. Suni. Adune. Aizu aikoi herona phuba kaisu ngamoy. Sana. Wa ngangbadi hairene. Ado nang nangasai haige haibu wadubu kai wano. Hairose tarageba. Ayam taningeba. Suni harauna hairai. Hayeng do nanau pana thaba ama chatlusi hairai. Adugi nungaiba pau tamgena harau torokpane. Aduga nangna. Sana. Adu saurano ba. Aido daga leiba. Adugi aisu hek haidokluraba. Suni. Nupaga leiradi namanabiga wari sadrasu yai siraba. Sauna. Sana. Anu inate ba. Se saurano ba. Suni. Adudi kaigino. Sana. Nang na hena khangliba natro. Aidi nusiba su karino khangjikanda adum chele. Aduga nusiba karino khanglakpa matam sedadi dhaga yam wari sananingi. Magi khonjel tabusu yam taningi. Adugi aina daga wari kanna nungaina tawri kanu ibaduda haibane ba.
Suni, yare ibema, nang khangzere. Nui nupana hena lui khalaba natro. Matungdagidi ai amu hana call ga tawraro. Ngasa ayuksu natra, nang natawrido. Yare thamo nang. Sana nokladuna. Thamoy, aidi kaidaw thamdoiba. Ado, nang na call tawbiraktrasu yare aidi. Nang di aikoy da laktaw layrasidi. Aigi inaw piyoy na. Aduna kem khanbide aidi. Suni, noi na naw padaga ay layroy. Hayeng chatpagi program ga do loy tokthok ke. Sana, aya, asumain ka haye mase. Suni, hai re aidi. Sana, Suni, ay lanjere ba? Suni, kaubira ka no amta. Noi nupa na ngay ramani chalo, ay phone thamage. Sana, Suni gi wahay aduda hik law na kablagi. Suni, Sana, nang kapiro? Sana, makon latli kumlai. Kapte. Suni, oy da bangang gano. Sana, nang naingoda sauri natra, ay nalale haizera po. Suni, hoy ba, ay sulale ba, matung dadi, icheda amuk hanap hagi tawzararoy ba. Sana, mapitay toklado na. Tawdo to, ay nanang pubadi yengo. Suni, ichi oy jarazu, ay dikut halakani ko. Imanabi na pubane kandoy na idi. Sana, yam ngamme mase. Suni, ay bu ngami kaina, nang nine ngami diya, nung sinadrikan chien ba do. Sana, nung sinadrasu tamoy masendi amatoy rambagini adudi. Ado, haying niko thana kiba matam, wana len dawrida ahingse tawdoy rabanak. Suni, nokladuna. Tawdoy ne. Ado, ay thamage, noy hero na nangaramani ba. Lengsin biro, ako'y sana ibema. Good night, isibi. Sana, good night, isibi. Sana, phone thamladuna, haraw changlai. Thoy badi tumduna leramle. Ningay da na tumliba thoy babu, ngayhak yengzay. Thoy bagi makut ama tapna inthok laduna. Sana thoy bagi makutta mon khang laduna hiptharagi.